polokalama ko ia ʻaho ni, ko e konga eni ko e fakataha fakafāmili ko ia ʻa e fānau mo e makapuna ʻo Alexander Blake, pea ʻoku nau ʻi he ʻapi meʻaʻanga ko Tufumahina, ke nau aʻu mai ki he Taʻahine Kuini Fehuʻia ʻi he teu hokosia ko ia hono 90 taʻu, ko e konga pē eni ʻo e kātoanga. He ko e taʻataʻa eni ʻo e ʻeiki ko ia ʻa e Taʻahine Kuini Fehuʻia, ʻEiki Nōpele ʻAhomeʻe, ʻa e fānau mo e makapuna ko eni ʻo e fāmili Blake, ʻa ia ʻoku nau lolotonga he ʻapi meʻaʻanga ko Tufumahina ʻi he efiafi ni pea mo e ouau ko ia lotu pea ke fakahoko ʻa e ngaahi ouau ko ia. Mālō. Teuteu mai e Aotearoa, tautautefito ki he Mele Tonga, ko ʻetau veesi lauloto foki ia. Te tau tuʻu ki ʻolunga lau. Ko ʻetau potu folofola ia. I'm just saying, Gabriel, all the Aotearoa group has memorized this verse. This is going to be our Bible verse for today. Psalm 133. Only three verses. And I think the Blakes should know this by heart. Hallelujah. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Taʻahine Kuini ē. Ke huhu ʻo feina Tonga. Ka ko e Peleki, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Mālō ʻEiki ʻofa. Haleluia. Toe pasipasi mai. Pasi mai, Peleki kotoa. Fakamolemole, kae fai haʻatau fāmili. Tau lotu. Hāʻele mai ʻo fakamaama homau ngaahi ongoʻanga. Haʻu ʻo lilingi pē hoʻo ʻofa ʻi homau ʻatamai kotoa. ʻO ngaohi ke mālohi pē ʻa e vaivai homau laumālie. Huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. ʻĒmeni. This is our third devotion, yet the second day. And every day we are getting better, stronger, warmer, and that's the Blakes. I will try my best to be very brief because I know this night is going to be long. Ko ʻetau polokalama ki heʻetau fāmili ʻoku anga pehē ni. ʻOsi pē eni te tau hiva e himi 606. Himi ia ʻoku faʻu mei he Saame 139. Ko e ʻofa fakapalovitenisi ʻa e ʻOtua. Pea ko ʻetau talaloto ia fakataha mo e Taʻahine Kuini Fehuhu ʻofeina ʻo e Peleki mo Tonga kotoa. Koeʻuhi ko ʻetau ʻamanaki ke malaʻe ʻa e hokosia hono 90 taʻu. Ka lava ʻetau hiva, te tau lau ʻetau folofola. Kāinga, the most important thing is hear the word. When we hear the right thing, we do the right thing. Pea ʻoku ou kole ki Aotearoa, tautautefito ki he Mele Tonga, mau ʻosi ako maʻuloto ʻa e Saame 133. And I've been playing this song over and over and over, over 10 times. You should know it by heart by now. Psalm 133, only three verses. Pea ʻoku maʻuloto ia ʻe homau niʻihi mei Aotearoa. Ko ʻetau lēsoni ia. Ka lava e lau ʻetau lēsoni te u ʻoatu ha kiʻi poupou nounou pē. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ka lava ia, te tau toe hiva. Mou meaʻi kāinga, efiafi pehē ni, 24 Mē, taʻu 1738, naʻe meʻa mahuʻinga, mamafa mo misiteli naʻe hoko he māmani ko eni. Hoko ia hotau fonua ko Pilitānia. ʻOku ʻiloa ia ko e Aldersgate Experience. ʻA e tangata ko ia ko Sione Uēsilē. Pea ne hūfia e falelotu ko eni ʻi he efiafi pehē ni, 24 ʻo Mē 1738. Lolotonga ko ia ʻoku ne ʻosi ngāue ko e hilifakinima ko e faifekau. Ko ʻene toki hokosia ia e Laumālie ki he tokotaha ko eni ʻo tupu mei ai e Siasi Metotisi. Hallelujah, we come at the right time to the right place to celebrate the Holy Spirit. Pea ko ʻetau himi fakaʻosi ia e talaloto ʻa Sione Uēsilē, himi 610, ʻOi, ke u tala hoku monū, kuo te maʻu ʻa e fanauʻi foʻou. Tau hiva ʻi hono 606 ʻo e himi. Himi ko eni ʻoku veesi ʻe ono. Hangē ko ʻeku lave, ʻoku faʻu ia mei he Saame 139. Ke tau hiva pē ʻi he veesi ʻe tolu ka te u lau kotoa atu ʻa e ngaahi veesi. 606 ʻo e himi. Ko ʻeku ngāue tuʻukimuʻa, ke lau e mālō he ʻOtua. Ke tala ʻene ngaahi ʻofa kiate au he taʻu kotoa. Ko ʻeku ngāue tuʻukimuʻa. Te u lau atu e ua, tau toki hiva ki he tolu e veesi. Hoku ʻū mēmipa naʻe lau teʻeki ke fanauʻi au. Pea mo ʻeku valevale naʻa ke ʻi ai ʻo puke hake. Tolu e konga. Ko e taimi foki naʻa ku fou he vaʻihala talavou, naʻa ke ʻafio he fufū ʻo puke au ke ʻoua ʻe humu. Ko e taimi foki naʻa ku fou he vaʻihala Tau toki hiva pē ki he veesi fakaʻosi. ʻOi, he vaʻa kovi ē, ʻe tangata pe fefine, tā kuo pau ke u tuʻutāmaki, ko koe pē ne u hao ai. Ko hai ʻe lau ʻa e faingataʻa mo fihi ʻo ʻeni vaʻihala? Naʻa ku mei afe tuʻo lahi, ko e ʻEiki pē naʻe ʻikai fai. Ko e veesi fakaʻosi, ʻEiki, te u hiva pē hoʻo ʻofa he ʻaho mo e pō kotoa. ʻO fai hoʻo fakahikihiki ʻi taimi mo ʻitāniti. Kole atu ki he Meletonga kotoa mei Aotearoa mou meʻa hake ke lau ʻetau Saame. Mou meʻa hake. ʻOua ʻe ke maʻu ange haka, ʻoku ʻikai ke maʻu ʻetau lēsoni. Te u lau atu e Saame 133, ʻosi ko ia pea tau lau fakataha. Saame 133, mou kātaki ʻo fanongo pē. Vakai, hono ʻikai lelei, pea hono ʻikai sai, ʻo ka nonofo ha kāinga ʻo fakataha foki. ʻOku hangē ko e lolo lelei naʻe lingi ki he ʻulu, naʻe hifo ki he kava ʻo ʻĒlone, naʻe hifo ki he kofa kola ʻa hono pofu. Hangē ko e hahau moʻunga Heamone, naʻe hifo ki he ngaahi moʻunga Saione. He ko e potu ko ia, kuo tuʻutuʻuni ai ʻe Sihova hono tāpuekina, ko e moʻui ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Tau lau. Vakai, hono ʻikai lelei, pea hono ʻikai sai, ke nonofo ha kāinga ʻo fakataha foki. ʻOku hangē ko e lolo lelei naʻe lingi ki he ʻulu, naʻe hifo ki he kava ʻo ʻĒlone, naʻe hifo ki he kola hono kofu. Hangē ko e hahau ʻo e moʻunga Heamone, naʻe hifo ki he ngaahi moʻunga ʻo Saione. He ko e potu ia kuo tuʻutuʻuni ai ʻe Sihova hono tāpuekina, ko e moʻui ʻo taʻengata. Ke tau lotu. Mālō. ʻOfa ke hoko ʻa e fakalaulauloto ʻa hoku loto ni mo homau loto ni, ʻEiki, pea mo e lea ʻa hoku loungutu ni, ka tupu hōifua ia ki he ʻAfiona. ʻI he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. ʻOku ou fakatapu ʻi he ʻafio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻoku ne ʻi heni ke nonofo mo kitautolu. He ko ʻene palōmesi ia, ka fakataha ha toko ua pe toko tolu ʻi hoku huafa, te u ʻi ai ke tāpuaki. Fakatapu ki he kelekele ʻeiki ko ē. Fakatulou atu, Taʻahine Kuini Halaevalu Mataʻaho, ka ko e Fehuhu ʻofeina ʻo Tonga, pea mo e fāmili Peleki. Fakatulou atu ki Haʻa Takifonua. Mei he tuʻukimuʻa aʻu ki he tuʻukimui, kuo longotai ʻa e kāinga Peleki, pea mo e ngaahi haʻa kotoa pē ʻoku ala fakatapua. ʻOku ou kole fakamolemole, fakaʻataʻatā ange muʻa au. Talangata he ʻo fai ki tuʻa, kae ʻatā moʻoku ke tau fakafāmili, tau kiʻi fakalotofaleʻia, tau kiʻi fakalekesi. ʻOku moʻoni e lea Tonga, ʻoku ʻikai ha kehe heni. Ko e Peleki koe, ko e Peleki au. ʻOku tau fakataha ʻi he ʻao ʻo e ʻEiki. Naʻa ne tuʻutuʻuni ke tau hoko mai he fāmili ko ē. Naʻe ʻikai ko haʻo fili, naʻe ʻikai ko haʻo fili. But I'm proud to be a Blake. Do you know Blake is in the Bible? And I'll show you in these verses, three verses, Psalm 133. BLAKE, five letters, all in the Bible. Psalm 133. Why don't you look at your neighbor and say, "You are a Blake. I'm a Blake. Come on. You are a Blake. I'm a Blake. I'm proud to be a Blake. Hello, brother. Yes, we are the Blake." Pea ʻoku kakato he Saame ko eni. Naʻe lave ʻa taimi folau ʻanepō tau mātuʻaki he ʻuluaki B. Ko e mataʻitohi ko e B. We are beautiful. Sio he Saame, hono ʻikai beautiful. Pea sai ke nonofo ha kāinga fakataha. Pea kapau ʻoku ʻikai ke mou tui ki he beautiful, look at me. Ka ko e talavou pē ia tuʻa. If you want to really see the embodiment of beautiful, watch here. Tatau ʻa tuʻa mo loto mo e meʻa kotoa pē. Ko e meʻa ʻoku ʻikai ke fakaʻofoʻofa houhou. Hono ʻikai lelei. Peleki ko e lelei. Pea ʻoku sai. We are the best. We are beautiful. Pea tokanga ʻoku kiʻi lahi ʻa e kau matakovi ʻi hotau fāmili. Ko koe pē matakovi pea ke hū atu ki tuʻa ki hotau talimeni. Ka ʻosi ko eni, kai tuʻu mo e ʻotu. Ko e ʻuhinga pē ʻaku ia he tau fokoutua ko eni ko e matakovi. You know, it's different to have beauty outside. It's just different to have the most important beauty from inside out. Only God can give that. Ka ko e meʻa ʻoku mahuʻinga ki he Saame ko eni, hono ʻikai lelei. Pea hono ʻikai sai. ʻOua te tau toe hangē ko e ngaahi fāmili ko ē ʻoku movetevete. Ko hono lelei mo hono sai ko ʻetau fakataha. Pea ko e lea mahuʻinga ia. We are beautiful. Sio ki he ʻOtua. Our God is a beautiful God. When He created everything in this world and He said, "And it was beautiful." Pea ko ʻene ngaohi koe mo au, ke ta hā hoihoifua. Nofo ai, fakakaukau ai, ngāue ai, laka ai. He ʻoku ta fakaʻofoʻofa. He ko e faʻu ai ʻoku. ʻIo. We are lovely. We are lovely. Ko e kakai ʻofa. And you know love? Ko e fuofua fua ia meʻa ko e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOfa, fiefia, melino, pea hokohoko ai, fua ʻe hiva. Kalētia vahe 5 veesi 22. Love is the first fruit of the Holy Spirit. Pea ʻoku ʻikai ke fakatupunga ia ʻe koe mo au. It all comes from Him to sow the seed in your life. The Blake, we love each other, regardless. ʻOku ou nofo ʻi Nuʻusila ʻo tauhi ʻa e fānau ohi he taʻahine. Pea ʻoku fakahingoa ia ko e Tamao. Pea ʻoku ʻi ai mo e mau kiʻi letiō. Pea ʻoku nau nofo fakaongo mai ki heʻetau meʻa ʻoku fai. ʻA e kau ʻalonga ko eni he kau hala ko ē. Pea ʻoku ou hūfanga he kau ʻalonga ko ia. Pea ko e taimi ʻoku ʻalu meʻa ange e taʻahine ia, ʻoku kehe pē feohi ia ko ia. ʻEne melino mo ʻene feʻofoʻofani. Fāmili Peleki, ʻoku tā he taʻahine sīpinga. Ko e ʻofa. Pea ko e ʻofa, ʻoku tala he Saame ko eni. Hangē ko e lolo, hangē ko e hahau. ʻOku lōloa ke talanoa au ki he ongo meʻa ʻe ua ko eni. Lolo ko e meʻa ia ʻa e tangata. Hahau ko e meʻa ia ʻa e ʻOtua. Ko e meʻa ʻoku na tatau ai, tafe mei ʻolunga ki lalo. We come low. The way you show love is go down. No love like his love. He came down. Talanoa kia Filipai vahe 2 veesi 5 ki he 11. He emptied himself and came down. Fakaʻilonga ʻetau ʻofa, tau hifo pē ki lalo. Momole pē, e faʻahinga ʻoku lata pē Peleki ia ki lalo. L, we are lovely, we are lowly. A, we are active. Active. ʻOku ʻikai fakamohemohe Peleki, ʻoku ngaungaue. ʻApongipongi, mohe tuai. ʻOku ngaungaue. Tangata Peleki. Ko e kiʻi fakamohemohe pē ʻoku ʻikai te kau ko e Peleki. You know, Alexander, he, man, if you read, we are going to hear his biography of this young man. He naʻe ʻikai ke moʻui ʻa ʻAlekisānita ia ʻo kiʻi fuofuoloa ke aʻu ki he taʻu 50. Ka naʻe 40 tupu pē ia. Meimei aʻu ki. Pea siʻi mālōlō ʻa e tangataʻeiki. Ko e toko 11 fānau, mate toko tolu, moʻui toko valu. And you know his story, naʻe tokoni kia Tupou ʻUluaki he kaivai. Ocean. Naʻe tokoni kia Sione Tōmasi as assistant printer. And he look after his family. He wake up early in the morning, he go late at night. He was fishing in the sea. Pea ʻi ai mo ʻene ngoue, naʻe ʻi ai ʻene fale koloa, tānaki mo e niu, ngaahi lolo. He was action. He's a man of action. ʻE fakaʻilonga pē ko e kiʻi tau ngaungaue. Act. Not only active, but we adaptive. We adapt. Oh, well, some, no man like him. When we go overseas, we just look for a Tongan and marry another Tongan. He came from England here and never choose another English person to marry a Tongan. Adaptive. Ko e moʻui ia ʻoku adapt. Natula ia e lolo, pea ko e natula ia e hahau. ʻOku faʻahinga feituʻu pē ʻoku alāanga pē mo ia. Ko hotau natula ia. Fakatoʻotoʻo pē taʻahine Kuini. BLAK. We are knowledgeable. You know, we don't act because we don't know. We know, that's why we act. Mou ʻofa mai ʻo ako. ʻO ki he ako. Tangata ako poto ʻa ʻAlekisānita. Pea ʻoku ou fie tānaki atu. Pehē ʻe Tagifolau, ko ʻeku ua pē lahi. They were only great, Great Britain and Vavaʻu Lahi. No! The first, ko e fonua ia. We talk about people. The first great man in the world is Alexander the Great. Ka ko ʻetau ʻAlekisānita ko ʻetau. Why? Because he knew and he acted. Knowledgeable. Meʻa mahuʻinga taha ʻi he moʻui ke tau ako. Pea ʻoku toutou fakamamafaʻi he folofola. Kae ʻumaʻā ʻoku tau ʻilo. ʻIlonga e kakai ʻoku ʻofa ki he ʻOtua. Loma vahe 8 veesi 28. Fengāueʻaki e meʻa kotoa pē maʻanau lelei. Ko e lēsoni mahuʻinga taha ʻa Sīsū, ke tau nofo mo ia. Mou ō ʻo hā, akoʻi e kakai kotoa pē ke hā, ko e kau ako. Ako, ako, ko e ngataʻanga ia, ko ʻetau ako pē, ako pē. Knowledge. And you know the last one, E. And I have to sit down quickly. Sit down. E, naʻe fakaʻosi ʻaki ʻetau lotu ʻaneefiafi ʻe he faifekau Siaosi Pita Kava. We are eternal. We are everlasting. Pea ko e fakamuituku e Saame ko eni. He ko e potu ko ia, ʻa e potu fē, ʻa e potu ko ē ʻoku nonofo fakataha e kāinga. Mo e feʻofoʻofani. Hangē ko e lolo, hangē ko e hahau. ʻI he potu ko ia, ʻoku ʻikai ke pehē ʻoku pē teu, naʻe tuʻutuʻuni ai ʻe Sihova, ʻosi. It's a done deal. Hono tāpuekina, ko e moʻui ʻo taʻengata. It's life everlasting. Amen. Blake, we are beautiful. We are lovely. We are active. We are knowledgeable. And above all, we are everlasting. Pea ko e moʻui taʻengata ko ia, ʻoku maʻu pē he tokotaha, ko Sīsū Kalaisi. ʻE toki maʻu ʻe Sione Uēsilē, ʻaho 24 Mē, taʻu 1738. ʻI falelotu ʻi Pilitānia. Neongo ʻene maʻu e ngaahi mataʻitohi kotoa pē, neongo hilifakinima. ʻIkai ke ʻaonga ʻetau poto, kae leva ke hifo e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo nofoʻia ʻetau moʻui. Ko ʻetau toki ʻaonga ai. Pea kehe ai e moʻui e tangata ko eni, ʻo ne liukava Pilitānia senituli 18. Hokohoko mai ai. And you know what? 1738 ē. ʻOsi mei ai e senituli, 1838. Kuo ʻi Tonga ni ʻa ʻAlekisanita Blake. 1839, ʻaho 24 ʻOkatopa. Naʻa ne tau lau pē taʻane ai mo e taʻahine ko Matelita Tefisi Vavau. Fakamoʻoni ki ai ʻa Misa Tōmasi. Ko e hulihuli ia ʻo Uēsilē, pea mo e tapua e maama, ʻa eni ʻoku tau talanoa ki ai ʻi he ʻaho ni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Everlasting. Pea ko e himi ia te tau himi tuku ai. Ko e talaloto ʻa Sione Uēsilē ʻi he nofoʻia ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni. And you know, there's an English version of this. Blessed assurance, Jesus is mine. You know, we are going to sing the chorus, not only in Tongan, but in English. This is my story, this is my song. You know that one, eh? ʻIo, te tau hiva ia. Hono 610 e himi, 610. Tau hiva e veesi ʻuluaki mo e veesi fakaʻosi. Ka ʻosi ʻetau hiva ko e kole atu, tau lotu. Tau lotu, lotu fakalongolongo, lotu lea, faʻahinga founga pē lotu kae fai ʻa e lotu. Lotu mo e fakafetaʻi. Ko e hokosia he taʻahine, hono 90. Ko e fakafetaʻi ia hotau loto, mo hotau laumālie. ʻOi, ke u tala hoku monū, kuo te maʻu e fanauʻi foʻou. Hoko e maama ki he poʻuli, hiki e mate ki he moʻui. Hoku monū ē, ʻeku koloa. ʻE te ongoʻi he taimi kotoa. Fakamoʻoni, fakapapau, fale ʻa e ʻEiki ʻiate au. ʻOi ke u tala hoku monū, kuo te Veesi fakaʻosi. Hoku Sikaina ʻi he toafa, hoku pou ʻao mo hoku pou maama. Te ne aʻutaki ki he fonua, te ne ʻohake ki he ʻOtua. Hoku monū ē, ʻeku koloa, ʻe te ongoʻi he taimi kotoa. Fakamoʻoni, fakapapau, fale ʻa e ʻEiki ʻiate au. Hoku Sikaina ʻi he toafa. Fakafetaʻi ʻEiki. Mālō ʻEiki. Mālō Sīsū. Lotu ia ʻi he huafa pē taha ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. Naʻa ke akoʻi kimautolu ka mau ka lotu, pea ke mau pehē: ʻEmau Tamai ʻi hēvani, tapu ho huafa, ke aʻu mai hoʻo pule, ke fai ho finangalo, hangē ko ia ʻi langi, ke pehē foki ʻi māmani. Foaki mai he ʻaho ni haʻamau meʻakai ki ʻanai. Fakamolemole ʻemau ngaahi angahala, hangē ko ʻemau fakamolemole kimautolu ʻoku fai mai. ʻOua naʻa fakahū kimautolu ki he ʻahiʻahi, ka hāʻafi kimautolu mei he fili. He ko hoʻo ʻa e pule, mālohi, kolōlia, ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻĒmeni. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa lahi mo haohaoa ʻa e ʻOtua ko ʻetau Tamai, mo e feohi ʻa e misiteli ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻa e tolu ni pē, ke nofoʻia ia ʻi he fakataha ni mo kimautolu hono kotoa pē, Taʻahine Kuini, mo kimautolu kotoa pē, ʻi he ʻaho ni, fai pē ʻo lauikuonga pea taʻengata. ʻĒmeni. Fakamolemole. Tapu mo e ʻOtua ʻoku ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Tapu mo e Hau ʻo e fonua. Tapu atu Taʻahine Kuini Fehuhu, Halaevalu Mataʻaho. Fakamolemole Vakalahi. Ko e tama ko Ata, naʻe ʻamanaki ki ai e fāmili. ʻIkai ke laveʻi ʻe he tuʻunga mātuʻa ni, naʻe ʻosi fai pē fakahoko ki ai. Fakamolemole pē Vakalahi. Ko e fokoutua atu e motuʻa ko eni, siʻoto kiʻi fatongia ko e Master of the Royal Household ʻa ʻEne ʻAfio. Fakafofonga atu e meʻa ʻa e tama. Fakamolemoleʻi ange motuʻa ni. Tuʻa e tangata kae ʻeiki e fekau. ʻE kehe ange ʻa Tonga naʻe folaua, kae ʻikai ke noa ai e motuʻa ko ʻEua. Fakamolemole atu Vakalahi ke ke hā pangai. Tapu mo houʻeiki, houʻeiki nōpele mo houʻeiki e fonua. Tapu foki mo haʻa lotu. Tapu mo Uhi mo Tangulu mo e kau pālangi loi, ʻisa, kau pola taʻane. Kae talangata hē ʻiate au ke fai ki tuʻa mamaʻo, kae fakaʻatā ke fai ha kiʻi tala fatongia, fatongia ʻaki. ʻE Vakalahi, tuku ke holo pē ʻa e ʻafio ʻa e Hau, kae hala tuʻu atu e kiʻi fakafafafa, te u feia, kuo lahi taʻu ʻene tonumiā. He ʻaho ʻeni ʻo e fakaeʻa atu. Vakalahi, moʻoni e himi, ʻoku puli ʻa e ʻamui, ko e ʻofa ʻa e ʻOtua. Ko e misiteli naʻe puli mo lilo, kuo tatala he ʻofa maʻataʻatā pē ʻa e ʻOtua. Vakalahi, ko e ongo sika tupuʻa foki, fonua Tupou mo houʻeiki, ʻa e sika ʻa Ama mo e sika ʻa Valu, ʻoku kei fakatalutalu atu. Tuku ke toe fai ha taʻanga ʻa e fale ʻo e Hau, ka ʻe siʻipinga heʻeta tūkunga manatu, ʻa e fakahifo tama naʻe fai he manava tapua, ko e nima mo e ono ʻi kuonga. Ko Tupou nima e makatuʻunga, tāpou he holoi hau ʻo e fonua. Toe tohi muʻa ko kuonga ʻa e sika fakamuimui ʻa ʻAhomeʻe mo Veikune, kuo tātongi he koka ʻi loto tatau. Pea kuo lave atu ai e sola mo e vūlangi, siʻi motuʻa muli ko Peleki, Blake, Mr Blake. ʻE Vakalahi ē, hala koā siʻete toʻoa, ʻi he sila ʻo e ngaahi kuonga, kuo fakamaʻu he uho ʻo Tonga. Moʻoni e tuku huʻa e punake, ʻisa ʻete malimali loto pē. Fakaʻohovale pē, ʻa e uhu kuo aʻu ange fekau, lele mai, uafu ko Vuna, ko e fanā fā kuo tau mai. Hifo mai ko e kau pālangi loi ʻisa. ʻEke atu, naʻe fou mai e vaka ʻi fē. Tala mai, hangatonu mai pē mei Siteni ki Suva, ʻo afe ʻi Puatalefisi, pea toki aʻu mai ai ki he uafu ko Vuna. Toe ʻeke atu, naʻe fou mai ʻi Tasimenia pe ko Norfolk, tali mai, ʻikai, ʻikai. Ka naʻe ʻikai fou mai ia ʻi Tasimenia ʻi he ʻapitanga tau ko Van Diemen's Land. ʻIkai, ʻikai. ʻEne Kuini Fehuhu, ʻe fakahohaʻa mo siʻoto fatongia, ʻo fatongia ʻaki. Ka hoko atu e makapuna ʻAlekisānita Peleki Pilitānia. Ka fakafetaʻi ki he ʻEiki, ʻene maʻu hoa, ki Tefisi, ki Tangulu. Fai e fokotuʻutuʻu ʻa māmani he Tau Lahi hono ʻuluaki mo e Tau Lahi hono ua. Fetukutuku ai ʻa e faʻahinga naʻe ʻikai ke nau maʻu hoa Tonga. Pehē ange mai, pea nau foki ai e kau muli, kau Siamane, ʻalu mo e kau Siapani, mo e kau Pilitānia toko kotoa. Koeʻuhi ko e faʻahinga pē naʻe ʻofa moʻoni ʻi Tonga, ʻi he hā ki he puleʻanga ʻaho ko ia, naʻa nau Tonga moʻoni, pea naʻe kau ai ʻa e Peleki, he naʻe aʻu mai ʻo piki kia Tangulu. Fakafetaʻi, ʻuhi, Tangulu. Pea ko eni taʻahine kuo nau tālolo ʻi Tufumāhina he efiafi ni. Ko e tali ha fekau ʻa e ʻAfiona, ko siʻonau fatongia fakatāutau. Ua, fakamolemole, kapau naʻe ʻi ai ha lea maʻaheli, ʻoku ou hūfanga he lotu, leveleva e malanga kau tatau atu.